Iad fáiltearú be fad ag gomóra eile seo híal agus híthir bhrundáin í éir. Ní óngaí ná an ghrian thug brundáin an bua scríneoireachta bhí aige. Scríneoirí chun sco, an Gaeilge agus an Méarla, ba é a bhirt uncalachaí, Liam agus Tomás ó Phláirte. Sa teach seo inis mór a tógiú brundáin. Dúirt sé héin blianta rééis go ágáil gur bhar leis a bheith na hónaí gatheid na náte beheile. Ní hén le rá nar a tuiscinteige híal na catharach agus híal na tútha in éanacht. Léidir sé dhean áran agus bhaintear áran ríist agus ríist eile ina chuid iriseoireachta. Bhíon ráin ag brundáin cinseoireacht. Ba bheasa a bhí scéal na cinseoireachta le líon Liam í láthair tanú, coscú an chuid is smó a chud leabhar in éireann. Bhí fé an grín an brundáin a gcónaí mar a chluisteamh ball. Seo bunis chumar be, blaisebeg go híthir na berte brundáin ó Thaithir agus Liam ó Phláirte. Lá bra gréine a bhí an, agus bhí me héin, Benedict Cailgí agus Sean J. White ag gobar in nifig scéile éireann nuair a tháinig gluach gohain ó ósta an White Horse ag tuairt cuireadún a theachta gól isce míonraí, nó isce ar be eile a bhíon linn, i gcóladar an bheachanaí. Maidin bhrá a dús a tara a bhí an freisin, agus hi an cararáin i méal fuineoga oscailte a breanú trasna na lifa agus a caint. Nó, buchirte ará, ag éisteacht leis a mechanach in áard a réime, ag inseacht scéal in é scéal. Finscéalta agus fírin na meascaí, tromach tramach trí na chéile. Ach an scéal is léire a anan na mochaine inis. Ná a chuntas chuairt Liam Tím a Coscud, Willie the Plain Pint mar a thugach brundáin chaithir na Vaticáine. For an bechanach a chuideolais, má beardó héin, ó air a bhí gan sláindála le líon an taris. Agus seacar a haulú gomach cáilíochtaí ile láireachta an spirid nuamh ag a léide go air. Bhí firchláindála eile faoin na chóram seo, ar a tharbheith tábhachtach an tláindáil is síl bhaintear a bhí Coscud. Agus thosa an spórt le líondómh go léir a ghalisteach a gcathair na Vaticáine ar a meallach chuig an bápa. Thug fearr inste an scéal faoi deara, go raibh a ghunán póca in Nolaic ag fearr amháin dá dhiarma. Íar a ghunadóir as in se chuiad, agus é ag dearcha ina hímpel, go havrasach. Take your hand off your gun, for Jesus' sake, you're in the effing Vatican. Sa fearr inse an scéal. I don't trust these whores with the hatchets. Sa fearr inse chuid. I heard Mary McSweeney is in Paris. Leanúid scéal ar mar seo, gur casadh an pápa agus an coscadach ar a chéile. Bhí fearr inste an scéal ar chúise cinnt nach bhfuil soléir inis. Ina heasa, tíomh híar de chaid an pápa ag éisteacht leis a ggóra. De réir chasulachta, ba a méarla a bhí sé, agus fanan bloganna de i mo chuoine. Heasta ón pápa ólas a áil faoi chóirsaí polítíochta agus géileagracha na héireann. Agus bhí staidir dionta ag a héin agus ag a chomhlóirí ar na cuasaí sin. Dísa Shannon schema san pápa leis a goscaireach. You make electricity out of water. Please, how much it cost these? Oh, your holiness, wait a minute till I tell you about St. Anne. We had great devotion to St. Anne in our family. We always called her God's granny. I often wonder, was it a sin for us?
Lean an córa mar seo ar bheith pí a fada. An pápa a chur síos a chursaí políteachta. Agus an coscarach ag caint ar chursaí creide. Ní rá dulchan cíine be gáanna. Dice de Valera, san pápa. Dice party he has made. Is it democratic? No. Never mind that blackguard, your holiness. Wait till I tell you about Saint Aloysius. We used to pray to a statue of Saint Aloysius, and we could never make out if he was a boy or a girl. It was the long skirts, your holiness. I wonder, was it a sin for us? Rinne an bachannach, Irish chaint a fápa, chaint liam tí a coscar, chaint inse an scéal, agus na pársan éagsúla eile a bhain leis a scéal. Lean sé ra ar bheith leabhare ar a laid, ag tuairt contais ar an toras, buile ar bhuile, I drosnach machas agad cára an díirine agus cára an finscéal. Ní ra aon tape hafadán an aice láthir, agus a réchama ní córa mar sin a bhí ann. Tharla sé agus lean sé ra ar nús na Hampshire, agus tí mug an chóra hain sé an rud is léire a anan na mochuoine hain, ná an túragan a bhí sa chola ar an éidir leis, ag chur síos in dhé sin, chum mílteach granúir is a bhí brendan an lá sin. Agus an leas a bhí stéana ag duna chó. Scéal eile an scéal sin, agus ceann nach maine linn faoi láthir, cenach miste é lua. Feicim gur thug tailóirí na Vaticáine, suntas don tréimh se fada ama a cha an pápa a gúladar an tíisi. Agus dúradar gur léidir se spéis gáin an ífachta I gúrsaí na héireann. Cá bhís dóp, mar a ra macasáil cara an bhechanaí. I dtí na scéal dóp. Nach dála teach amá céine, gur léidir se spéis gáin an tíisi I gúrsaí creide. Cá bhís nach a dúirt léocht gan fápa a bhí se, faoi éfacht an General Franco ag cosint na Slándala locht forréigen agus an dhéagair a bhí an pápa gáanna Bhí ag críoch scéal an bhechanaí, gur bhair córa faias a hínéag agus Willie the Plain Pint, chofada sin, go dánig gardaí an fápaisteach sa siúla go ruathar lena álamach cead bhí siú. Agus nuair a bhí sé imi, gur thug an pápa a chríis ar a chomhlóirí, agus é ag fógart, os ár de hín. Why you not tell me, stupido, that il presidente is a maniac?